Bhí míis na páistí in ar le pacha ar fiúnraí, súan na súl oscailte orings a tóm na colata, a fehamh le manúr bog an chóluadar a dian bharing an stéire in níos. Hosaníti an son le tamil córá, scéaltá an nahris agus córsá grín, tá héin it airtí tá máite, ach an bímis a tuirt de chóir chút, nó go níortá ar chun éigint á rá na rá. An cur fád á chasa agus na héine, an siúsa agus an bár dáhaint do bhadíal. Is nuair a bhíoch an ní a thart, chluisimis na daine siad ag amacht, hís ar an tráid a moch na maidana an ceilúr ag a duine acu i a bhah astart in áir de chín ar thráid a bhfuil chín. Sé má lán ná rás fás a suas an ám, sa ra bhfuil is bás, le go mena láthid ag ithe rachtálais as ciún hiopa teanín ar a múil chín. Is nuair a bhíoch an ní a thart agus an chleachta ag amacht, Húring héin fé lóistín si mar réan le a maiile agla sinús na gorta dú, ach sar na móin chasan chult le gnéirhinn í bhhhastart go ceanúil meisciúil leat. Gur an tidal an dáin sin inta ar chuoine uanta ach so í gur scéalar lethetá. Bhfuil scéalar le gur gur ar chiomháin íhir lethe bheith sin ach is cuioineh sir ar na híonnta ar fada bhío chuin nuair bhís óg thuairmís na leanta saoire i gcu chuoine na héan bhlíon. Agus mar derm sa dáin, bhís beagáin ró óg an áíirh le páirt umláin a hlachas na hénta sin. Ach, is cuinlam fémar a bhíoch agus is cuinlam fear ar le mar a tharlíonn sé Paddy Malone a bhí a gceist an níos sin agus é fágan sláin agus mar sin a dáag sé sláin a gníí a bhastart. Agus dan sé sin ima chuoine mar díara. Agus an ód bhíáil léirú an son an áíirh ná an sé sinna bheith maithir is chuirs aithanna níos móir agus sin ar leanta saoire gorcha gaoine ná mar chuir san éanáid teile. Mar go bail le gorcha ag bhéidir bhí strus a bunta sin obirbhíarsúlaigh agus go chéanar mar sin ach scaoileach sé le na scód i gcíiríonn san fear mór cáúidir is le héad a bheitgeis a bheitthe agus heasaigh mé sin a chur nuúil sa dáin agus gur bhíoch na haanta a gcaon le líon ina léanta saoire bin an chuoine bhí go mé mar dtíortha. Agus heasaigh mé sin a chur nuúil sa dáin.